Kedamtang Matijong niphai 5 arni Volongkom Aji United Karbi Club along ASDC, APHLC, 24 plus, JACAS, HTL, CCU, KSA lapen KNC atum chingrumsi methang longri longpat kacherai komthipji aphan pura Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thihek pen JCCPA pu asong amahang pathekpon. Labangso JCCPA amahang kapathekpon ahut Autonomous State Demand Committee, All Party Hills Leaders Conference, song 24 sose asong, Joint Action Committee for Autonomous State pen danglok, HTL, CCU, KSA lapen KNCA atum chetongdunsi bangso asong along chingrumdunlo. Labangso committee amahang kapathekpon nangkok lake kedamtang hile ke-ot song 6 pen Central Sorkar lapen State Sorkar atum angbong monsam alamdon kachetok abangke Karbi Anglong arat aphan abangke monsam kalidetlo. Lasi haladak kedo clause 2.3 abangke nelitum kroidun thekthe pusi 24 plus asong a convener Roton Terang pen ningjepon. Clause abangke kadokave ta chini 2.3 aputhak. 2.3 aputhak abangke itum kadokave Karbi Anglong arat ta lake kroi un-e, lapen ke kroi thekthe, lapen ke kroi masi kroikre. Lasi laso aputhak abangke kachesong ingtontelang, lapen ke laso aputhak abangke Dobom Accord kachesign atum laso aputhak chi-withdraw det tik abangke nelitum chesongponbomji, lapen ke laso kachesong aputhak along abangke kadokave Karbi Anglong atok anu Karbi arat atum pusitame laso aputhak arong arong atok anu ahavar ahavar along arong tin anu tin aphan pachini aji aphansi nelitum la Langpher angkang pen pusitame pini abang laso aputhak kengkam chijorponlo. Labangso a-clause implement det te inglong aso atum kesungji aputhak chethanponsi, labangso a-clause abang kekham khethipji lapen ansose kachesong kapangtangponji aphansi labangso Joint Coordination Committee for Protection of Autonomy mate thihek pen JCCPA kesengpon pusi ningjeponthu. Labangke ahavar tin pusitame lason kesengponji aphansi pusi chedangpon lapen kechengponbom lapen ke Karbi Anglong abangke non havar along kesengcheng abangke history lo dak helo Langpher along helo kechengponsi laso movement ke lake ingtontelo kadokave atum ta anuttin atok ano riso ejang pen chenglok kadokave kechurmi atum anta laso aputhak ardi enpo pusi neli ahin pen ako ning theponlo lapen ke ansose anuttin ta a-youth atum ta ahem arong atum an ke chethanji aphan ke non kengkam nangchijorpo pusi. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live.